bara mjög skemmtilegt sko. Þetta alveg svona krefjandi en það mjög skemmtilegt að reyna að leysa úr verkefninum og mjög góð tilfinning þegar þú nærði og færið 100. Mér sýnist keppni bara að fara vel á stað og það mikil, hérna, mikil barátta efstu sætin og mikla skiptingar og við vitum ekkert hvað liðið kemur til að vinna. Gengur allt í lagi, þetta eru frekar erfið dæmi, en samt skemmtileg. Top 3 var markmið mitt sko, þannig að vera á fullu þessu önsku, bara í skólum til 10 daginn eða kvöldið og bara vera að forða á fullu. Það gengur bara mjög vel sýnist mér. Það svona dreift úr hvernig fólk að ganga sem akkur það sem við viljum. Við viljum ekki neitt leysi öll dæmin, en við viljum að öll dæmin séu leyst. Mér sýnst svona erfileika stöðullin fara vaxandi með árunum. Það eru lið hérna sem hefði hafa metnað að reyna að komast ofarlega, að þá sett mikil vinna í þetta. Man kemur alltaf óvart hvað þeir eru klárir og hvað þeim dettir í hug, sko, að þeim dettir í huglausinn sem okkur detta ekkert hug en eru samt alveg að góðar eða alveg betri. Já, þegar maður nær loksins verkefnunum þá þetta óslega gaman. Þetta er svo mikið horta á sem stráka grein sem þannig alltaf mjög mikið að breytast. Eins og vinkunur mínar vita ekki einu svona almennilega hvað það að forrita. Já, ég stefni alveg á það að vera snúsningur forritun. Ég veit ekki hvort það verður sett af vefsíu hlutunum eða gegnsefnun og eitthvað svo leis. Ég stefni á það að forrita fyrir tölvuleiki og ef ekki það þá vefsíur. Við vorum að frysta stigatöluna. Það sér enginn hvort að lið hafi fengið rétt á lausn eða ekki. Það sér bara hvort að einhver hafi reynt við eitthvað dæmi. Þannig að það myndar svona smá spenni í lokin. Að búast í öðru sæti sko. Atna, það var svo lítill munur milli liðina sem var atna, rétt fyrir neðan okkur og breysti á milli sko. Þannig að þetta kom mjög skemmtilega óvart sko. Ég að spá að fara í tölvuna starfraði hjá M1HR sko. Þannig þessi fría önn hún kemur rosalega vel að gagni sko. Ég að fara í nákvæmlega sambakka sko. Já, ég nú stefna á tölvuleikaforritun í HR.